Assam Chief Minister aphan kapebon alamhoi Mizoram Police atum kache-enthu. Haflong Telong ahem along NCHAC CEM Debolal Gorlosa telong kangpupon. Nelitum keklembom asai puthot nangpaklemthu longnangji pusi bang 23 DMCH along contractual keklemdun atum kehang. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake hanthu mehek kangmoi, kalangdang, hanserong ahan, hipi kiphi chutney, dungke karlu, phak-ok ki-up, phak-ok slice fry, phak-ok kiphi, phak-ok kimung, lang-ok ki-up, lang-ok fry, vo-ok kimung, vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji abarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-iktha birta angton pen. Jakhong niphai 26 arni Assam pen Mizoram angbong kachetheng aphuthak Mizoram Police atum pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan kapebon alamhoi puthot Mizoram Police atum che-enthu nangkoklo. Nanglitum pen kelangpon-ikbom abirta lake Karbi Anglong Live. Tangte don atum kenangsot abirta arju-iktha. Assam Mizoram ahoi aphuthak longri hini angbong kacharvo along bang throk Assam raikom asaikhi atum apran damnanglo. Mizoram Police pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphuthak lamhoi kapabonpon theklong. Bangso lamhoi kapabonpon lake criminal anparta pran karmut alam kiheihui pensi Doctor Himanta aphan lamhoi pabonponlo. Bonta bangso lamhoi Mizoram Police atum pen che-enthu nangkok. Lamhoi kapabonpon along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan det kali. Bangphli raikom asaiphu atum pen pensi lamhoi piponlo. Bonta bangso lamhoi longle krophitlo pusi birta klangponlo. Doctor Himanta Biswa Sarma pen bangso lamhoi aphuthak birta chatai along alangli kaningje alamthe lapuson helo. Mizoram Police atum neli aphuthak lamhoi nangpilo. Lasonsi neli ahin penta alanglitum a Chief Minister aphan sonni alamhoi pipon-ik ta thek. Lamhoi kachipi ko-an ma sita inchi isi ta Assam alongle madu ta longle. মিজোৰামৰ আৰক্ষীয়ে মোৰ ওপৰত গোচৰ ৰুজু কৰিছে। ময়ো তেওঁলোকৰ মুখ্যমন্ত্ৰীৰ ওপৰত দুটা গোচৰ ৰুজু কৰিব পাৰোঁ। কিন্তু গোচৰ য'ত যি হৈ নাথাকক, কিন্তু অসমৰ 1 ইঞ্চি মাটিও কোনেও নাপায়। Mizoram Police pen Doctor Sarma aphan kipipon bangso alamhoi sai jokje Mizoram Police atum che-en nangkoklo. Chief Minister kaningje ateng ke dorkar pulote Mizoram Police atum pen nangnep tame, bonta bangphli kaparlopon police asaiphu aphan nep longle. Bangso ahoi kacharvo along neli pen kaprek madu aphan ta Mizoram Police kenep chedondun thekthe. Adunthu Chief Minister Doctor Biswa Sarma kaningjethu alamthe lapuson helo. Neli Chief Minister arpu kedo pen ajok bangso arpu neli deng-iklo. Bonta penap komatne abang pu jongsi Chief Minister pulote halasi arpu deng nangpo. Bonta athepi alam abang ke komatne nangkether kehap abidi langno pen longle nangkethi abang ke kroi thekthe puta ningjeponthu. আজি মুখ্যমন্ত্ৰী আসনত আছো কাৰণে এইটো দায়িত্ব মোৰ। কালি আন কোনোবা এজন মুখ্যমন্ত্ৰী হ'লে তাৰ দায়িত্ব তেওঁৰ ওপৰত পৰিব। কিন্তু মূল কথাটো হ'ল যে আমি আমাৰ মাটি কোনোবাই দাবী হুমকি দি লৈ যাব, সেই কথাটো আমি স্বীকাৰ কৰিব নোৱাৰো আৰু আমি মানি ল'ব নোৱাৰো। কথাটো ইমানেই। News report, Karbi Anglong Live. Dima Hasao District ahempi Haflong arongsopi along kedo alangbi kejui kelang anatthu kapachethangponji aphan pura CEM Debolal Gorlosa telong humthom ingpupontanglo. Dima Hasao District ahempi Haflong rongsopi along kedo alangbi mate Tilong ahem along kedamtang pen ansose kapalangme ponji aphan lapen alir acham kipi ponji aphan pura Dima Hasao Tourism asaikam atum patirpi ponsi Dima Hasao arat jasemet angtan pen kejui kelang damji arat atum aphan panong pi ponsi kedamtang Jakhong niphai 31 arni NC Hills Autonomous Council a CEM Debolal Gorlosa arideng pen Tilong humthom ingpu pontanglo. Tourism asaikhi atum pen kapachini ponthu ateng ke labangso alangbi along prapjin pen Tilong ihum pi ponthulang. Lapuson apor ahut CEM Gorlosa ahin pen kedo-an Haflong arat atum aphan Haflong arongsopi jasemet Haflong alangbi along kapater ponpedetji aphan kachiningri padopon. Athe Haflong arongsopi ke isi kangthirnei arongsopi pu pirthe along pachethangdunnang pusi lamthe jaipon. Tilong ingpu pondet pen aphi CEM Gorlosa ahin pen Haflong alangbi along jon 5000 lang a-ok aso ta kejok padopon. Haflong लेक में बोटिंग के लिए चार्ज लिया है टूरिज्म डिपार्टमेंट से, और ये हाफलोंग का व बाहर का आदमी लोगों को भी हम सबको भी रिक्वेस्ट करता है, इसमें उठने में अपना लाइफ जैकेट लेना है, और ये लेक को कोई भी गंदा नहीं करना है, बोतल वगैरह वगैरह नहीं फेंकना है। और ये जो बोटिंग करने से बाहर का लोग भी आके यहाँ पे घूमने मिलेगा और यहाँ का लोकल आदमी लोग भी घूमने मिलेगा और टूरिज्म डिपार्टमेंट के लिए भी अच्छा होगा। तो बाहर का लोग भी आता है यहाँ पे टाइम पास करने के लिए, कुछ जगह नहीं होता है, लेकिन ऐसे अच्छा है, सुंदर है, वेदर भी अच्छा है, तब भी यहाँ पे टाइम पास करने के लिए एक छोटा सा हम लोग यहाँ पे प्रोग्राम काउंसिल से लिया है। हाँ, और इसमें टूरिज्म डिपार्टमेंट भी अच्छा से इसको गाइड करेगा, अच्छा से इसको आगे लेके जाएगा। और हम लोग का ईएम साहब भी है और हम लोगों का टूरिज्म डिपार्टमेंट से। Haflong pen Suraj Barman, Karbi Anglong Live. Nelitum keklembom asai puthot klemthu longle tik kachesong ingtonponpe pusi kedamtang Paipai 1 arni puthot bang 23 Diphu Medical College and Hospital along contractual klembangphu bangphi atum kachesong padopon. Diphu Medical College and Hospital along ward boy pen ward girl bang 23 contractual klembang atum aphan kedamtang Jakhong niphai 31 arni anghoi pen kangthan pi-et ajok ningduk chepaklangponsi kachesong padoponlo. Lason thakthaksi Paipai 1 arni setame Diphu Medical College and Hospital ahong chotai along alanglitum thurpak pen kachesong padothulo. Kachesong ahut alanglitum pherangke athengno kaningje ateng ke Diphu Civil Hospital along ta ningkan 10 an choklemdunlo. Lapen Diphu Medical College and Hospital ingpuponpe aphrang setame laso chokamar anghoi nangpaklem longver nangji pusi KAAC along chingki chethandamlo. Laso atengsi KAAC ahin penta laso asai pachoklempon longpo pusi lamchak nangchepidunlo. Bonta Jakhong niphai 31 arni ke nelitum aphan chokamar anghoi pen nangthan-et abangke ningduklo pusi ningjepon. Nangpudundun nelitum aphan. Nanglitum aphan ke special do pusi nangthan pu. Nangtum ke dolo already do-etlo pusi nangthan pu. Sitame non ke piso avedetlo. Pi apotsi avedetlo nelitum aphan, pi apotsi avedetlo. Nelitum do neng mati. Pi apotlo avedet ke lason ke. Tumi nanglitum aphan nangthanpet pen pini ke nanglitum dak kachevang la, keba, medical along kachevang tu nanglitum non ke join dam hasi kevanglo bodi. Oh, nelitum ke chiklem long nangji. Kai ke chiklem akam nelitum nangpachiklem long nangji. Nelitum ke cho an nelitum nangvekji. Te laso response ke pilo nanglitum kelong ke? Non join dam-etlo ma? Join dam longledetlo. Koson nelitum join dampo jo. Aro sir avedetlo nelitum hadak signature chemari ja, duty roster avedetlo nangtum ke pini pen ke superintendent nangtum aphan order dalo nangpi-etlo, nangtum ke duty klem un-elo pusi nangthan nangji. Te la medical EM aphan nangli pilo pachini nangtum? Klem sir along ke nelitum chedampik anlo. Chedampik, chedampik ili ning ta oi lak alamlo. Nelitum aphan nangkipu. Ko-anlo ne, to klem oi nanglitum ta klem oi pu nelitum klemdunlo sitame. Nelitum ta chedamlo, nelitum damde pu ta kali. Sir nelitum ke non ke kesunglo, nangli nohok pen tame nang adjust pinoi. Pini pen abang bong sir nelitum ke nangliphan si chiningrilo, nangliphan sir aphan lo. Nanglong pi thekthe nelitum ke chinine. Non corona avur kejumpur ahut ke nelitum nahok ta sai chongdat un thekthelo. Athe lapu-an aningkan pen pusitame ajo nerlo arni arve charsilun pensi bangso asai keklemdun ning chepaningdingdunlo. Lasi ajat pen noi nelitum aphan laso asai nangpachoklemthu longvek nangji puta alanglitum kehang padoponsi laso asai nangpachoklemdun longle tik ke kachesong setame ingtonponpe pusi alanglitum kachingkrin pado rinti. Je nelitum ta ko-an abosor klemdet pen aphi nelitum aphan atumi 1-2 ghonta angbong pensi nelitum aphan vang nangnelo pu order nelitum aphan notice dak pen nangpabon pidet. Komatlo la nang order nang? Principal. Principal. Principal si alangli nelitum aphan notice nangpipilo. Amen sono? Principal amen abangke Sumitra. Oh, okay. Sumitra Haje. Misi anke non nanglitum abangke kopilo pithupo ke ante? Nelitum kipi abangke nelitum aphan ke duty nangpacheklem longnang, duty nangpachejoin longnangji. Kai ateng keklem ason nelitum aphan paklem longvek nangji. Pulote nelitum abangke belek action dam nangkok. Nanglitum jongsi nanglitum aphan nangpajoin longledet pulote nanglitum laso aputhak konat konat nanglitum lamthe paleji? Nelitum ke angton sob all media, all Assam nelitum le lap longnangji, nelitum dharna dodoji. Nelitum dharna dodoji, nelitum aphan lamchak, nelitum aphan nohok pen nangchingvai pinang nelitum aphan. Nelitum ko-an non apor keduk kesung lo. Non nelitum duty nangklemlo, nelitum matron office aroom along nelitum kai signature chemariver aroom along nelitum vanglo, signature nangpachemari longledet. Pi apotlo nangpachemari longledet pu neli charjudunlo. Nangtum aphan ke principal nangphan order nangle-etlo. Nangtum aphan ke 1 tarik pen ke vang nangnelo pusi aphan order nangpilo. Kosonsi ne men ma nelitum lason nelitum Labangso aputhak nanglitum la Karbi Anglong hamphang asong mate la Karbi Anglong ardi dum chot thek dum chot aputhak atum aphan nanglitum kachiningri padolo ma? Chiningri padolo nelitum. Alangtum pilo nangtum aphan nangpudun ke? Nangcherapdunpo pusi nangpu nelitum. Lasi nangcherapdunvek nangji, nelitum ako chesongvekji laso aron abangke nelitum. News report, Karbi Anglong Live. Traditional Village Development Council aputhak kedamtang Paipai kechengsi arni Karbi Rong Asar Amei tiripi atum Jaipong Silawar ahavar along kahumri dam. Karbi Rong Asar Amei ahin pen kahumri dam ahut Jaipong High School alongsi rong arat atum pen mei ingni limlo. Lakhan Bey Rong Asar, Dhonsing Bey pen kachari pon amei along Karbi Rong Asar Amei tiripi akongchunbang Rupen Hanse, Korkanthi aro ameiphu Rohan Tokbi, Jaipong LAMPS Cooperative Society ameiphu Thengkursing Terang, SGB Budho Phangcho pen danglok adung arai kedo penang an rong asar, mekar, sarlar pherangke atum chetongdun. Mei along Karbi Rong Asar Amei tiripi kongchunbang Rupen Hanse kapachini pon ateng ke, ajir dingklui pen Rong Asar Amei atum pen kachesong pon Traditional Village Development Council non anke nangkechunji angdeng ansi nangleroklo. Lasi non labangso ahavar along penta chairman kangvai akenangsotlo pusi pachini pon. Alangli kapachini ponthu ateng ke chairman kangvai along jongsi chairman arpu kedengji abang pulo tangte kecharli kedo ta akenangsot. Athe ke-ongdung kachingthur asai methang havar along ke chairman ahin pensi langpon nangpo puta pachini pon. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo.